Amor tutwal afoyo ketne ka neno wan Luo Television yub me loko ang'e mo cwiny bino botingo bedo cawa ariyo mo otieno ento kong wacak neno wiye madiro i kit me nino ducu. President Yoweri Museveni ochako limo kabedo ma kiyabo gin pi dongo pito ki puro mony i lobo Uganda. Ka dong Equity Bank omiyo ciling milion 30 me teno kor yub me pimwe pa lucaden remo me lobo Uganda. I caa-ni eni wanongo choirs ma giromo 93. Lakeli aye. At least the one thing for now we can all agree on is the soap to use. He likes that it's big and lasts long. Anti-economy. I like that it keeps my skin smooth. Ate alina ekyovu. And the children like that it smells amazing. Everyone is happy. Movit soap comes in 4 fantastic flavors. Movit family soap is truly soap for the whole family. Movit. All day confidence. Amore doge tin ni chieng' adek nino dwe 22 me dwe mia abich mwaka alip piero ang'wen i yub me loko ang'e ma ochwiny bino botin kompedo cawa ariyo ma otieno ania Sunday akumu itye ka neno Wan Luo Television kamino ye ng'ec mati ki galo wang'. Me chako yub matin ni President Yoweri Museveni tye ka limo kabedo mapol maroto kabedo me pur ki yubo mony i lobo Uganda kany. I chakone i chieng' ariyo en olimo kabedo ma kilwongo ni Inspire Africa Coffee ma tye i Rwamashamaire Town Council ma ni i Ntungamo District. Man kabedo ma kichako i mwaka mo kat mene kidongo loko mpuro ma ni kiyubone i rwom mamalo i lobo Uganda kany. Ento wanen kong kombeddi report man ne matute ki bot lacoc pa Wan Luo Television. Nichake mwaka alip ariyo gi piero adek gamente ma Uganda obedo keto lim niwo i kom puro mony i yub ma kilwongo ni Coffee Investment Consortium Uganda. Menen ki medo rwom mony ma kicwalo woko niya ki lobo Uganda miyo tic ki bot dano ki bene medo rwom me wilo mony ki wil cente ma kiwilo kwede i lobo Uganda kany. Dul me CICU onyo Coffee Investment Consortium Uganda gitye kono ka neno lok kom timo jami mapol me ripo lupur moni ma gitye i lobo Uganda ki luwille wek kimed rwomme kun bene ka cito woko myero oa ki i kabedo acel keken ma nongo kigurgi kacel i lobo Uganda kany. I mwaka lim alip ariyo piero adek alip ariyo piero angwen gamente me Uganda ochako kono yub niwok ki yub ma kilwongo ni Science, Technology and Innovation STI ma gitye te office pa president guyabo kabedo me puro mwanyi ki bene yubo mwanyi wek emed rwomme i Rwashamaire Town Council ma tye i Ntungamo District. Tic man de kare man tye pacent 60 dok kibityeko woko i dwe me apar wiye aryo i mwaka ni eni. Ka ce otum kono obibedo ki pak ma tye i kabedo me miyo mwanyi ma kimaro woko cutcut. Kabedo me yubo kwayo moni mapat i kine tye iye drip coffee, malt coffee ki dong gin amata ma medo ker ma ki i kom mwanyi. Ki bene jami mukene me yubo lengo pa dano man i kit me ruk ma a ki i kom mwanyi. I yub man weng kiketo iye limo duk ma kiweko ni kono obitero kine ka ciling obitero bilion dola acel onyo bene wiye angwen ka dong ocako nyako nyige i lobo Uganda kany. I kare me lok ma mege, President owaco ni mono lobo Uganda tye kono ki ker me kelo mwanyi maber loyo i cuk ento pien ni Africa pe oribbe pi kare malac man onongo pud tye peko madit. Is to stop the hemorrhage, the hemorrhage, because Africa has been bleeding for a long time. Has been bleeding because we get very low value for our products, and the bigger value is taken by foreign groups. Global value of the coffee business is $460 billion. Out of the 460 billion, the coffee producing countries of the world, of Africa, of Asia, of Latin America, all of them together only take $25 billion. And Africa takes only 2.5 billion. Mwanyi ma pe kiyubo ka kicwalo woko i cuma twero nongo $2.5 ento ka kiyubo woko twero nongo bene $40 kulu dok ka ce kitelo mukene wa i Japan no tye i rwom mamalo ka iporo pa lobo Uganda. I lokke bene President Yoweri Museveni ocuko cwiny lupu ma i Ntungamo district me ribbe kacel ki tic ki ngat manyien Nelson Tugume wek enene ka ce cuma man otyeko ticce omyero kel alokaloka te ki cal-lim ma meggi bene te ki cal-lim pa lobo Uganda olu. Honorable Dr. Monica Musenero, ma tye Minister pi Science, Technology ki Innovation opwoyo President Yoweri Museveni pi kat ki project ma kit man ma twero kelo alokaloka madit. Nelson Tugume ma tye Director me Inspire Africa Coffee Group opwoyo bene President Yoweri Museveni pi keto gen i kom en ki nene lekke ocobbe ki yung bot lupu ni wok kono kiketo kabedo mapol ma romo konyo dano cako nongo ber pa mwanyi i lobo Uganda. Limo cung man obedo ki ludito mapol i kine ministers, lucen moko cik, lutela ma i Ntungamo district, lupu mwanyi ki lutela dini i kin dano mukene mapol ma gugure en i yubo acel-li. Pi lok ange ma ocwiny i Wan Luo Television, Ania Sunday Akumu. Dano mapol ma kowok ki i lweny pa adwi LRA pe gitye niang maber lok kom culo dano ma bal otimme i komgi ni kabedo mapol ma tye kumalo me Uganda ni. Gamente kati kon ki cul ma kilwongo ni reparation nyo compensation man tye yo mapol me culo dano ma kowok ki i adwoki maliet pa lweny pa adwi LRA kabedo mapol i kine Acholi, Teso, West Nile kacel ki Lango sub-region. I kin jami ma romo tic me culo iye lim man aye obedo lok kom gedo odi kwan nyo bene gedo ot kabedo mukene ma romo konyo kwo pa lwak. Dong kabedo me nipo pi timre ni mo timme kare me lweny pa adwi LRA kumalo me Uganda. Ento dano mapol pe gitye niang matut i kom yub man kitimo nining dok giromo nongo kony iye nining dok oweko lacoc pa Wan Luo Television Ismail Jacob Jones obedo ka tato te lok man en keli matut kong wanen ki bot lacoc ma mewa man Ismail Jacob Jones. Pol pa dano magi ma guwok i peko tim me nek alany pa adwi LRA i region me Lango, West Nile, Teso ki Acholi gitye ka mito ngec ma mako lok kom cul ma gamente miyo. Man oweko pol pa dano magi gitye ka tute me niang lok matut ma mako lok kom cul ma gamente omyero omi ki dano ma gin guwok i peko i kare me nek alany ma otimme i kabedo mapat pat. Wan wacako gurupwa pien ni onongo dong kit ma gamente oneko ki dano, cwercwiny tye, bedo maber ki gamente dong peke. Ci kiwaco ka kibedo piny ce gamente oculo cul, kibimato pwod kede ki gamente kacel. We have brought consultants, we are going to be very specific when we are demanding. If we are saying we have lost lives, how much should a human being be compensated? In our cultures, I don't know, we have almost common culture. When you kill someone, you compensate by giving either 10 or 11 cows. I don't know whether it happens also in Acholi land. And let us struggle, as my brother said, let's struggle until something comes new, good for us. I kare me kacokke ma dul me FJDI oyubo ki dul ma oguro kacel dano ma gin guwot i peko me nek alany pa dwi LRA i Uganda, tutwalle kabedo me Lango, Teso, West Nile ki Acholi, dano magi gitye ki gen ni cul magi mako lok kom cente keken. Dul magi bene gin gutito pingo gin gikatti ka gin gicako ka gin gicako dul acel keken. Wacako gurupwa ni pingo onongo dong waketo watye ken kenwa ca mogo ka ibedo nongo cwinyi cwer, ilwori ikok, ipar, pe wetwero wagur wiwa kacelo me nywako tam i kinwa wek oluto wabed ki yomcwiny. Truth telling, two, to be compensated, and three, to know each other. Muwaco lok ada wek wi lobo onge ngo mutimme ki bot Ella. Dokto Teddy Atim ma oa ki bot dul me Independent Consultant owaco ki dano ma gin guwok ki i peko te lweny pa DLRA ni cul man ogalle matek tutwal nicakke ma lweny man gik kede. Ngo a reparation obedo? Niang mo nyo ngo ame roc i kwo ni obedo? Ma aryone, kit tye kwon adi? What are the different types? Tye kwon adi me reparation? To niang mo? Compensation nyo cul ma wun wubedo waco ni tye ka gin acel i akina en apolle ni oniang mo? To understand that reparations has got to be adequate, myero obed ni ngo? Mupore, niang mo? Myero obed effective, kome ki kome, oniang mo? Cawa mupore, ento wa dong tye lok i kom reparations mwaka adi i kom kare ma lweny ogik iye? Mwaka 15 dong. 15 since jo ka jo anongo tye lum dong odwogo oko gang ento mwaka 15 so is it still effective? Ki tungcel, Lino Owor, Director pa dul me Forum for Justice and Development Initiative, FJDI, owaco ni pol pa dano magi ma gin guwoto i peko-ni gitye ka neno lok me tekwaro keken. Tekwaro pa Acholi bene, pol kare ka in ibalo jami pa ngati mo bedo cul. Ka dong kibedo piny kiriyo tal, pol kare cul en aye dong gin ma kineno. Mato pud pe tum ka cul pud guculle. En oweko inongo ni pol victims pe ni pe gingeyo reparations ento pe ni kit cik me tekwaro meno aye gin ma gingeyo. Ngati moni ma kineko dano ne en nongo nongo ni myero kicul. En dong jami mukene ni dong pe neno macalo apology ma omyero oa ki bot gamente macalo gwoki keto nipogi nyo monument en aye dong gin pe gineno. En aye dong gin ma nongo wan myero wanen ni ngo i reparations demand law ni myero. Lok ma mako lok kom cul onyo reparation tye ka kwako jami mapol. I kine tye iye lok me roco kabedo ma oballe i kare me lweny, cul onyo culo pi jami ma oballe i kare me lweny ma i kine tye iye dano ma ricac omoko i komgi i kin mukene. Pi Wan Luo TV i Gulu City, an Ismail Jacob Jones. I lok angeya ma mako biacara, bank ma tye i kin bank madongo i Uganda kany man Equity Bank otyeko miyo lim madit me konyo kor yub pa Vision Group me teno ki bene kelo pyem wer pa jo ma giwero wer ot lega pi lucaden remo me lobo Uganda. Equity Bank omiyo ciling milion 30 ka ma station manager pa Wan Luo Television Mark Sadi ki dano mukene gujolo lim man i yub ma otimme lawor ki office madit pa New Vision ma tye i Kampala man i industrial area. Yub me pyem wer pa lucaden remo ma agikki tye nindo 31 me dwe me abic i mwaka man i ceng i Kampala Serena Hotel ka ma yub opong iye wiye woko. Wakelli matut kit ma yub man obedo kwede miyo lim me teno kor yub mua ki bot Equity Bank ma tye i lobo Uganda kany. I kare me miyo lim oduk man ni dummy check me ciling milion 30 ni Managing Director me Equity Bank Uganda Anthony Chituka okati kono ka owaco ni mono yub man pire tek tutwal ni omyero otime wek kiten kor lok kom dongo dini i lobo Uganda kulu. Yes, we'll still support the church with a bit of a contribution towards organization, but I think this might become one of the premier events and the highlights, and it involves everybody. We really loved the initiative, and thank you very much for considering us as partners. Chituka owaco ni iye yom ni mon gitye ka tye kono ki yub me tito dodo pa lucaden remo me lobo Uganda ni wok ki wer dok ki pol kare mwaka ducu bedo yom mapapat ma pe kitero twal i kom dongo niye pa Yecu Kricito. When you talk about the new role of the media, yours is to validate and make sense of whatever the citizen journalists are doing. It gives it credibility or lack thereof. And I think you have been extremely balanced and fair in your reporting. You ask for the facts. Whenever things happen, somebody reaches out to us to get an opinion. They don't just run with whatever is running in whatever media space it is. And I truly respect. Yub man ni jo mochulo pire aye tye office pa min ot pa lobo Uganda, Equity Bank ki dong Crown Beverages, dok bene yub man obukwanyo luwe kwaya ki bot Anglican ki bene dini Katolika ma gitye i kabedo ducu i lobo Uganda kany me nyuto kwirgi i lok kom yubo wer pi lucaden remo. Ka dong nino dwe 3 me dwe me abicel cok ka romo i mwaka ducu, luye me dini Katolika ki Protestant alip ki alip gicako wot ki tyen kabedo mukene mapat me bino i abila madit ma tye i Namugongo. Pi ludini Katolika gikwero lucaden remo 22 ka Anglican kwero gin 23 ma kineko gin i kin nino dwe 31 me dwe me acel i mwaka 1885 ki nino dwe 27 me dwe me acel mwaka 1887. I kin jo ma gujolo kono yub man madit aye obedo latela ma loyo Vision Group man ni Don Wanyama ma en owaco ni pire tek ni yub ma kit man omyero obed tye ka bene opwoyo Equity Bank pi teno kwot ki dul me Vision Group. And this was, we didn't even do more than a month of asking people to send in. So you can imagine what would happen next year when we have a whole season of engagement and stuff like that, and maybe with even better rewards for competitors. I think it has the opportunity to grow and become big. So I want to appreciate the bank, Equity, for choosing to start this particular journey with us at its infancy. Same thing year in, year out, but we thought there are many ways of creating excitement and getting the mood around the Uganda matters. So that's why we thought about what about creating a singing competition. Ngan ma tye ka telo wi yub me project man ni Max Adi ma tye manager me One Luo Television owaco ni mono kinongo dul pa luwer kwaya 93 ma gudonyo pyem man dok dong kiyeko ka dong bene pyem ma agikki gibiyero iye kwaya 5 mabeco ne loyo gubino lim i yub ma obitimme nindo 31 me dwe me abic i mwaka man i Kampala Serena Hotel. Apwoyo wono pyem me wer me kwaya pa jo ma gia ki i Katoli ki jo ma gia ki i CMH, kwaya me CMH dong tye ka medde anyim. I caa ni eni wanongo choirs ma giromo 93. Choirs ego ni wanongogi i caa ni eni jo ma gitye ka judging gitye ka making sure ni wanongo choirs 14. I kom choirs 14 ni eni kibiyero choirs 6. Choirs 6 eni dong gubicito i wer onyo i pyem me agikki ma obibedo i Kampala Serena Hotel i nino dwe 31 i dwe ni eni. So amito bene kwanyo kare eni me lwongo dano weng ki ka mo keken ka ma in itye iye. Wer me kwaya me gang lega, wer ma ribo dano. So amito lwongo wun oko weng i tum dwe ni eni i nino 31 i Kampala Serena Hotel. Donyo bene cenane yot, tye alip 20 keken, ci idonyo ibedo kwedwa. An apwoyo. An nya Barbara Among, atiyo acalo Communication Manager me Equity Bank. Mito lwongo dano weng me bino i competition ma abedo tye Kampala ninde 31 me dwe me abic. Competition yene kelo dano ducu, en ame tye i Atoli kede en ame tye i Ogeri, jo te bino i wer. Wer yene obedo pyem, jo ame alanyo obimiyo million 10. So wan olwongo wun ducu ni ibin wunu i wer. Man pe obedo wer keken, man obedo tic ame wan otye otiyo me noto kanica weng, me noto Ogeri kede me noto jo me kanica me Katolika weng. So wan olwongowu bin, bin joining wa wunu, wan ojolo wun ducu nindo 31 hotel me Serena, Kampala. Luloyo gubo dok kono ki limo duk jo ma gubedo namba 1 i din Katolika Anglican gubo dok paco ki ciling milion 10 namba 2 ginongo ciling milion 5 5 kede namba 3 ginongo ciling milion 3 3 bene. Pi lok ange ma ocwiny i One Luo Television, Ania Sunday Akumo. I lok kom tuko lutino kwan ma gucung pi Kalaki District guloyo medali 4 ni pyem ma otimme pi lobo Uganda olu. Pyem man kono obedo tuko ma agikki ma otimme bar madit ma tye i Kitgum, ka ma Charles Jerop ngat ma loyo lok kom tuko i Kalaki District ociko ni mono loc madit obiro tye ka bino bot gin kare kare ka ce giyubo lutino kwan maber me pyem pi gin me Kalaki District i pyem romo mapat ducu i lobo Uganda kany. Michael Onyie oboyere matut lok kom tuko i One Luo Television ite yub me lok angeya ma ocwiny. I dwe me cukulun me primary me district me Kalaki, ameda awuroto bedo i ringo obedo i district me Kitgum, en otyeko dwogo di jo otel gigamo gi karacel kede da ayo maic. I dwe ame odwogo karacel kede Midalin ongwon apapat, en aye otel opwoyo ringogi, pien man obedo gi me agege me district geno wudo akodi Midalin i but i dwe aringo. Ngat ada obedo district sports officer me Kalaki, Charles Cherop, waco be. In Kitgum, the challenge that we met was the system, which is still very new. Many people have not conceptualized the system. It is this that has brought in a few gaps that we think we can address. A new system always comes with challenges, but when we keep on with the system, we try to settle them. The system that was used was online registration. Most teachers in schools did not take it up very seriously. Some of them relaxed along the way. Even the games teachers, most of them did not have the technical knowledge. This has actually caused a gap in processing the results, and that is why there's a delay in these results for this year. Lucky scored very high at national. I want to say, because for the example, the best example I've given here is out of 5 athletes, if 4 can get medals, you would rank them to be around 98% performance. I think this is good. Even the other regular category, very good performance was posted. My message to the people outside there is that sport should be seen as an entry point to make this country better. They should support sport, both financially, morally, and even spiritually. We need to have resources to see that these teams are well prepared. Asonga talubo won kom LC me kany me district me Kalaki, Pascal Engwa owaco be. Tuko obedo gia me well mere liye yot. Emito jalere wan always we budget for sports arabo tukere buli mwaka do bedo dioko neno be sente amo tye maro budgeting liya tye romo pi cwano idwe i competitions arabo ipiem me tukere tutwal tutwal ka ituno ot oko arabo otuko i districts apat odo be rem bedo ni wa ame mito improvement te tamo be muso bed ber kede council kede department okone ne pwonye nyome otwero revising kede rates wa ara welwa lemo tye kede ame weki etwer timo ne wa gimoro ko tuno otoko ka idwe odwogo kede results acala mane bala tini timo it Kitgum emi chuny ame neno be omedo medo cingwa me weko thing supporting tukere. Wan oto Kitgum ber okoto kotuko otuko tuko ame okolanyo jo lany maura okoyudo medals odwogo kede oyudo be Kitgum tye kede spirit of hosting oyudo be the community around was so good they welcomed us they hosted us very well. Kopa me atwero mino but jo oko ini tuko obedo gi aber ame twero exposing our district etwero mino idwewa wudo anyim maber do peko meri nebe resources ame mar nako supporting activities wudo mo bedo nonok niwa do kwachwa ene but jo me oko be kado activities tye ne wa i district aman kibino dimiyo support. I dwe apapat en ada onyuto ayo ma icgi di kinyuto da midalingi. Joshua. Wan otugo i primary school. Kitgum otero wa ber, odwogo wa aber. Yang an ya Kiza Dennis, ya ya Nyaromo Primary School. Kitgum otero wa ber, adwogo kede medal pien iwa yom. Michael Onyinge, pi Wan Luo TV, i Kalaki District. Afwena no report kibot Michael Onyie okelo wa ya giki pe yup me loka nge ma ochunyi cha dek matin wabino loka nge man diri cha ngwen ne cha wario mo deko inyim yup me rupin tin pikombetik onge kakany ania Sunday akomo mete kineno Wan Luo Television.